Erbyn hyn yr oedd hi tua hanner dydd. Daeth twyllwch dros yr holl wlad hyd dri o'r gloch y prynhawn, a'r haul wedi diffodd. Rwygwyd llen y deml yn ei chanol, llefodd Iesu, a llef uchel, O Dad, i'th dwylo di yr wyf yn cyflwyno fy ysbryd, a chan ddweud hyn, bu farw. Pan welodd y canwriaid yr hyn oedd wedi digwydd, dechreuodd ddogoneddu Duw gan ddweud, Yn wir, dyn cyfiawn oedd hwn. Ac wedi gweld yr hyn a ddigwyddodd, troes yr holl dyrfaoedd a oedd wedi ymgynnull i wylio'r olygfa tuag adref gan guro'u bronnau. Yr oedd ei holl gyfeillion ynghyd â'r gwragedd oedd wedi ei ddilyn ef o Galilea yn sefyll yn y pellter ac yn gweld y pethau hyn. Gweddïwn. Am y cysur a'r cyfleustra sy'n amgylchynu ein bywyde. Na wnaethom ni erioed ystyried i bod yn fendith, ond y gwnaethom i cymryd yn gyniataol. Maddau ni. I ni sy'n gorfod galaru ar ein penne'n hunen ac nid mewn cymuned. Cysura ni. I ni sy'n gofalu am y cleifion, gwarchoda ni. Am y gallu i ddiffodd y sylwadau di-sail sy'n ein brawychu ni. Rho nerth i ni. Am yr adegau pan fydd ffynnon ein syniadau creadigol gyda'n plant yn rhedeg yn sych. Ysbrydola ni. I ni, sy'n gorfod torri ein gwallte'n hunain yn awr, rho hyder i ni. Am y gras i dderbyn ein bod ni ein hunain a phobl eraill yn mynd i fod yn llai cynhyrchiol, llwytha ni. Am yr haelioni sydd 'i angen gan y rhai ohonom ni sydd â mwy o adnodde, galluoga ni. Rhag ein tueddiadau hunanol ein hunain, gwareda ni. Am fod yn un o dy blant di, nad oes yr un ohonom ni wedi byw trwy pandemig byd-eang o'r blaen. Cara ni. Ar gyfer y dyddie sydd i ddod, bydd gyda ni. Arglwydd, nad wyt ti'n rhwym wrth gyfyngiadau amser, helpa ni i wybod dy fod ti eisioes yn bresennol yn y dyfodol yr ydym yn 'i ofni. Amen. Hwyrddydd o Ebrill ydoedd, Ebrill a'i awel fwyn. Ac ar y ffordd y defaid a'i heibio gyda'i hŵyn. Y defaid a'i hŵyn a'i heibio i fyny am Fwlch y Lliw. Hwyrddydd o Ebrill ydoedd, Meddyliais am oen Duw. Blin oedd yr ŵyn a chwynent yn llesg a dynol i gri. Am oen Duw y meddyliais, yn myned i Galfari. Fry yn y glas fynyddoedd mae'r borfa bereiddi a fagaid. Gorffwys i'r cyrff bach eiddil, gorffwys i'r egwan draed. Ond oen Duw, ni chafodd fri yn y brindir glas ddim ond y groes felltigaid rhwng croesau troseddwyr cas. Hwyrddydd o Ebrill ydoedd. Ar y ffordd i Fwlch y Lliw, y defaid a'i hŵyn a'i heibio. A chofiais am oen Duw.